Minjhani Ahmed? Oh, min right. No xeweta sweswi kwalano. Hi laha. Hawa, hayi hina hi tsakela ku mi ta mi ta boxa mativa na risimu ri vulaka ku i radio boxa. I radio boxa. Mara mara mina Mr Post ni twa ingaku mi ngo rhanga mi ku mi nghena endzeni ka ehenhla ka risimu leri n'wana. Na ku mi twa, na ku mi twa. No, a na ku mi byela nkarhi wo tala. A swi fani kasi leswaku yimbelela. Leswaku yimbelela a swi fani na swikwembu wo twa ku a xi se huma mani mi nga ni jumi. Swa fana, swa fana sweswi a xi se huma xikwembu. Swi fanele xi rhanga xi huma ta kota ku yimbelela. Ya mara ni tsaka loko ni mi vona ku hayi khomi le mi vulavula mi le ku n'wayiteni leni a mi bohanga a mi bohananga leswi ni tsakisaka Mr Post. Ya ya Matt. Ya. Hey, mina mi landzela eka Facebook ni swi vonile leswi ni nga swi vona leswi mi nga swi post anaka anakeni vhele ka Facebook o fana le ka radio hi le timhakeni se hi ti kumile timhaka ti yo phatsa hi nga tsaka loko u nga hi hlamusela kahle ku kahle kahle leswi n'wina mi nga swi tsala eka Facebook i yini nakona hikokwalaho ka yini mi mi rhumeriwe epapila leri ra tolo hi tiloyara. Xo sungula ni ta rhandza ku xeweta n'wina kwalani mete na vayingiseri hinkwavo lava nga kona lava yingiselaka va ri kona va Munghana Lonene. Papila rero a ri sendiwe khale mete a hi tolo mara me ni ri vone tolo sweswo ka hi nga cheki na ti-WhatsApp WhatsApp vanhu vo tala. Oh yeah. Se ni ri hlaya se ni twisisa ku hey 1 million. Ma vona 1 million hayi no ni ze ni teka ni ri post mara lexi nga ndla ku mi ni lava ka Munghana Lonene tolo mi nga ni kumi loyi a ri a yi kona yi le handle ni tsalo I'm sure ta vuya next of next week so a na ha la ku kuma ti-advice ka yena ku loko mhaka yini so a ni swilo a swi lavi i rhangi phapha swi lava kuma van'wani va ku advice ku sungula. Xo sungula lexi ni ni nge mi dyeli nkarhi no la ta mi chumbutela nyana i swiyenge swinharhu. Mhaka leyi yi sungulela Matt ku na xifentani xin'wana vongo i regional i fan the hard fan ya Brajo. Loko ha ha tirha le ka Brajo a va fonelana na xifentani lexi. Sometimes va lomba foni ya mina hi ku leya mkhulu ku xava airtime nga ri swa yi tikela nyana. A yi tala ku lomba foni ya mina yi vulavula na xifentani lexi. Loko va kha va bifana na Benny ku xi tsala yini ka Facebook sorry ku boxa munhu loyi ho ka a nga weli timhakeni. Mara hi ku mhaka se ya vulavuriwa mete u fanele n'wi boxa. Xifentani lexi a va xi rhuma Brajo xi tsala swilo laha ka page ra xona bifa bifa vo Benny xi chingela chingela vo Benny. Okay ni nga ha tirhi ka team Shirimani mina. Xifentani lexi se xi sungula ku chingela mina emet ma ri na mina ni. Hi na n'wini, hi na n'wini. Ni vona xi tsala ni vitaniwa hi mavito man'wani mani ni nge ma vuli na kwala ka radio ku man'wani ma rhuketela. Mara va tele ngopfu vanhu lava ni chinghelaka ka Facebook vo tala ni ti byela ku hayi lava vo ti tsalela mara loyi na n'wi tiva ku i rhuma hi Bra Joe Joe Shirimani. Loko ni fike ni xi posta xifentani lexi. Vhela mhe loko munhu a nyanyukile na posta ma swi tiva loko ni xi posta ni tsala sweswi ni nga tsala swona. Anakeni Mr Post. 3 weeks mkhulu ni yi vona yi xi navelele happy birthday. Se ni vhe swi ni vava swinene ku mhaka leyi a ni yi vula se hi leyi endlekile. Swi komba yo xi khensa swilo leswi swi endlaka mfo. Ni hundza ka leyo ni ya tsala timhaka ta mukulukudu na ku rhwexa xidumbu enhlokweni. La ni nga voni nakona a ni voni nandzu wa mina. Ni tiva Bra Joe mina ya hi se tshama hi holova no ni fonela yi ta ni fonela kumbexani ku ni vona swilo swi a yi zangi ni fonela no ta ni ta hlangana papila. Mikulukudu a hi vito ro yisa munhu hansi hi ku ya hi mina and a ni ngo sungula ku ri vula hikuva ni kwatile na ri tiva kusuka na khale. Mikulukudu i swilo loko swi hindza swi tele or ku na mukulukudu wa tihonci ku na mukulukudu wa timbuti i swilo loko swi tele swi kha swi banyana huwa. Ntlhambinyana so. Mukulukudu hi Xitsonga. Sorry sis, ni ri? A ni ku ntlhambinyana so. Ntlhambi. So for mukulukudu a ni tshembi ku loko wa byela munhu ku mukulukudu i 1 million. Then xin'wani rito rero a ri yo sungula hi mina loko a ha ri ku tirheni le studio le ka Bra Joe a hi ri tirhisa vito rero hi vitanana hi rona kwalaha studio loko hi ri ku tirheni. A ku ri na mukulukudu Suweya ku nga psychology, mukulukudu the late Sesi Khombo, mukulukudu Joe Shirimani, mukulukudu KK Shirimani, mukulukudu Mr Post. Loko hi kha and la ri nga sungula ka yona ri sungule ku Studio xa hina a xi ri xitsongo swinene. Se hi tshama ku hi nge ngheni studio hi ri migulukudu because ka hisa. Na loko hi fonela ngwenya nkama wun'wani a hi a hi ku hey hello hey migulukudu mi rini na. So a ni nga swi tivi ku sweswi ho ka hi nga swi tirheki swin'we a ra ha tirhisiwi se i nyimpi loko ni ku migulukudu. Hi hindza kwalani e ya ka lera ro rhwesa xidumbu nhlokweni. Ku rhwexa munhu xidumbu nhlokweni mkhulu na swi yi nga yi chuhe ngopfu laha. Yi chava beef and ni le ka swona. Ku rhwexa munhu xidumbu nhlokweni i xivulavulela xa Xitsonga met hina hi chaya Xitsonga a hi ku kumbe i ta dlaya munhu. Ku na xidumbu xa huku, ku na xidumbu xa hosi, na homu i xidumbu, swilo hinkwaswo loko xi fini i xidumbu. Mara leswi a swi kongoma kona i ku ha phikizana na vo Bra Joe hi December hi va hi ri mugulugudu hi va hi tele. That's why ku tirhisiwe vito rero. Xidumbu xexo i gome, hi loko munhu a ri go a ri na gome mutini ku ri na nkosi or loko a tsandzekile i gome, i xivulavulelo xa Xitsonga. Se nandzu wa mina kwalano ko se hey ve ri mugulugudu 1 million a ni wu tivi. No ni dyohi kumbexana no ka ni nga swi twisisi ku kumbexani no ka ni nga vutisanga vanhu va right ku leswi ni nge ta mugulugudu hi ku swi fana na loko i byela munhu hi ku ku njhani chief, naswona swi yisa nyana munhu ehansi mara migulugudu mena mihisa loyi a hi vitanana hi wona marito lama. So a ni swi tivi ku se sweswi ku lava ku nghena 1 million ya yini. Xo hetelela Matt ne loyi ra mina yi kona yi ta va yi ri kona, ni nge hlamuli ku na tisola or a ni tisoli because na hala ku rhanga ni kuma ti-advice ka my lawyer wa swi tivisa. Xo hetelela sweswi loko ha ha yimele lawyer ya mina a ni tivi ku 7 days liya hambi vo to yimanyana hambi vo ta endla sweswi a vongo va ta swi endla. Va ta va sweswi a vongo va a ni vo a hi vo court vhele. A hi vona high court leswi a va va ha ta reporta swi swi ndla yini swi na process nyana. Loyi ra me yi ta vuya yi ta ni advise ku ni ku yini, ni nge vuli ku na tisola or na tisola because ni nga ta famba ni tisola swilo ni nga ndlangi nchumu hi ku twisisa ku na mina a ni ndlangi nchumu. Swo hetelela ngwenya yaleyo Bra Joe ne ku na mali leyi va ni kolotaka yona. Mfana lowa Brian a ni nga lavi ku swi vula moyeni mara swi boha se ni swi vula. Boxa, boxa. Mfana lowa Brian ne a ya xikolweni va ri hava mali nkama wun'wani. A ni pfa ni va tata ni pfa ni va lomba mali. A ni yi kumangi, vo to pfa va ni nyika yona loko ha ha yimele tiloyara na loyara ya mi vuya. A ni yi tirha hi tiloyara, vo to pfa va ni nyika yona sweswi. Na tshemba va yingiselile. Xo hetelela xa mina xexo. So migulukudu siwaya loko mo va vutisa va swi tiva mhaka yaleyo ko ku hi nge vi witness a hi le ku tengeni mara wa swi tiva ku leyi a hi vitanana migulukudu siwaya, migulukudu Joe Shirimani, migulukudu the late Sos Khombo, migulukudu KK na migulukudu Mr Post. A ku ri swilo swa huwa studio. A ni nga swi tivi ku swi ta fika swi endla nandzu sweswi. Se swi lava create 1 million. Se leswi loyara ya n'wina yi nga hu yi nga huma la tikweni ku sele 7 days a ku na ku tsalwa rin'wanyani kumbexani va nga ri rhumelaka ku va kombela ku va yimeriwanyana ku mi ta kota ku loko va vuyile swi yisiwa mahlweni. No, ku nkarhi wun'wani remotely. No, leswi hi nga vulavula swona loko hi gcina ku vulavula tolo hi WhatsApp. Hi vulavule ku a ni vulavula leswi nga ntiyiso because a nga voni xihoxo leswin'wana hi ta vuya hi swi tenga mina yena. Ku na kwalano loko no mgulukudu Matt ni ku mgulukudu sesi kwalano ku mgulukudu Tlolani se 3 million. Ro mgulukudu a ha pfiwi i ku delela se a na ha swi twisisi ni ta chava no vulavula marito man'wana. Kumbe hi leswi mi nga ta swi tsala loko mi ni vita mgulukudu ku se ku ri ku ni hehla mu ku me ni endle. A ni zangi ni tsala nchumu xo bezo ku xi nga vanga 1 million. Va ka hina hambi ku dlaya munhu a swi 1 million. Ku chicha xiyimo i khale Bojo va chike xiyimo hi 2014 loko va bifa va kha va bifa hi Beni. A ni tivi ku papila leri ro zonda mina or vo chava mina na. A ni koti ku swi twisisa. Sorry ku katsa vito ra munhu. I khale va kha va bifiwa va kha va byeriwa swilo swo tala ngopfu. Swo chavisa futhi swin'wana hi tlhe hi hlamala na hina hi tlhe hi chuha. A tinghomeni mara namuntlha va ta va ta tsalela mi papila. No, hina Mr Post hi khensile ku ve ni mi kotile ku ve ni mi fika eka Munghana Lonene FM mi ta vulavula hi twa eka tlhelo ra n'wina ku mhaka leyiwani mi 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 yi vonisa ku yini mpela papa ri kona na loyi a ri va vurile va ku va n'wi nyike nkombo wa masiku. Hina hi rhandzaka timhaka hi ta yingisela ku loko loyi ra n'we yi vuya kumbe loko nkombo wa masiku wu fikile ku ta endleka yini hi n'wina, kambe ya khensa ku ve ni mi kote ku ve ni mi bula na hina.